Setelah masalahnya dengan Namrud telah selesai, serta membawa kemenangan, Nabi Ibrahim alaihissalam meminta kepada Allah untuk memperlihatkan kepadanya bagaimana caranya untuk menghidupkan yang mati, agar keyakinannya bertambah dari ilmu yakun ke ainul yakin. Lalu beliau berkata, "Wahai Tuhanku, perlihatkanlah padaku bagaimana caramu menghidupkan mereka yang telah mati." Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui akan keimanan dari Nabi Ibrahim yang sangat tinggi. Tetapi, ia meminta caranya yang mana hal tersebut tidak bisa dipahami kecuali dengan praktek langsung. Nabi Ibrahim berkata lagi, "Untuk menenangkan hatiku." Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkannya untuk mencari 4 ekor burung. Burung-burung itu adalah burung dara, ayam, burung merak, dan burung gagak. Serta memerintahkannya untuk menyembelih semuanya, mencabut-cabut bulunya, dan memotongnya kecil-kecil, serta mencampurkan bulu-bulu semua burung itu dengan daging dan darahnya. Kemudian ditaruh di 4 puncak gunung. Masing-masing gunung 1 bagian. Kemudian beliau membawa kepala dari semua burung-burung tersebut dan berdoa kepada Allah. Lalu menunggu apa yang akan terjadi. Saat beliau bertafakur akan makhluk-makhluk Allah, tiba-tiba datang 4 burung itu kepadanya satu demi satu. Lalu beliau menyembelihnya kembali dan menaruhnya di 4 puncak gunung. Saat beliau memandangi langit sambil membawa kepala burung-burung itu, tiba-tiba beliau melihat pemandangan yang menakjubkan, yaitu bersatunya kembali burung-burung tersebut, tanpa tercampur antara yang satu dan yang lain. Darah menjadi daging, lalu tulang, hingga semuanya menjadi burung yang sempurna tanpa kepala. Lalu burung-burung itu datang kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim mencoba untuk memberikan kepala satu burung bukan pada badannya. Maka badan burung itu tidak menyatu. Dan apabila beliau memberikan kepala yang sesuai dengan badannya, maka kepala dan badan burung itu menyatu dengan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam sujud tersungkur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keadaan khusyuk dan malu. Lalu Nabi Ibrahim berkata, "Aku mengetahui bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu." وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ 4 مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.